წავიგი თავერტ მეგრულექს რომელიც სორედრომ იმ სოხუმის ეულ ტკივილს ეხმიანება მის უჩქ მის მუმუჭო ულიამუნ ტერდუ სახრებულიო ვერჩკინანს კისერს მას კუთოლის შილამურ ვიჩე ჩხორობ ნარღენ თერჩკინას დოფშურდ ანწუ აბძირნ თიანარს ბარდ საქმირს ხჯიმა და ვარდგვალიაკ ცოდაშ შირდ მაგ ვარყვალ ქიანას გაჭირ შაგინო ჭილ დღაჟღალიაკ ბულშა გუთირუე კიფერენ იშენ ბადუმარდუ კუჩარამ შარას ნამუც ზაფშე ჩიფერენ ირკოჩ მუშობურათუ ბარანს ცადენ ვაგგაგებე გოლვაფირი წანას მის მურიცხის მომადირტ გოწოს აფხაზეთიშ მაყინტაი გოწოხ ცხინვაის ხოლიო ქმადირ ხადებ დებცვად ხამდო არგუნით კილეგ დღაშდოსერით ირკინას კობაშ ქუას არძა ქაჯუნი დიხაშ თუდო ხოლიო ქიდინანს ჭარა გუნჭყორ ვარ არ ჯულხვამელი ალბათ საუკუნეს ორჯგინან სისხირშე ჩოლერდო შურმალიაფიშენ სოხუმია ბორდიშან ასე გურშალიაგვან მეუღვად შირიანთას ბროშე მონჭყაფი დოჩკით საქორთუო დოფხვამათ ოღონს ჩხოროწყუშე დოჭყაფი ოფა სამარგალიოში ადესა კაჭიჭ ოჯალეშ დო ჯარგულას ყებურს დოიხვამან ჯიმალიეფი ფერდემს კუჩხუჩაფლიეთ ნარულას გაქშუ კეთებუდას არძა ლეხი პიჩშა მენჭირნაფი ბანანენს ათე სოდებდი ხას ერჩკინას ვიცშე ართხომი შევანანენს არასოდეს არ ქონოდეს თანაგულებელი ჩემი გაჩენა ამ ქვეყანაზე და თითოეულ ჩვენთაგან შეგბოლოდეს რომ დავიბრუნოთ ის ღირსეული და სანუყვარი ფთა რასაც სოხუმიდან მთლიანად აფხაზეთი ქვია.